Assalamu alaikum. Ibá uggwá kissá Allahu subhanahu wa taalaye Surat Al-Qalamor modde zikir goijjé. Kissá ibáre Ashab Al-Janna buli hoó. Uggwá manúic bicí bála manúic accíl ibá, boóut furan zamanar modde. Ibáttu dhoóñr ekkán mazra accíl, mazra yíanor modde boóut kisimor gulagala dóritou. Toi íbattú fañssúa fua accíl. Manúic ibáye ki goittó, fottí bosór gula síribár agottú farar gorif zedún asé beggúnoré mataiyóre, gulagín síriyóre, íbaye hodún rakító góror modde íbar fuazzíyan loi háiballa, ar beggún gorif ókkolóre wazzá gorí félaitó. Endilla boóut bosór goijjé. Íin fuaindóttu gom nolagitó. Toi boóut bosór baade zehón baf mori zaigói, fua fañsúaye ijtima gorér. Ítara ijtima gorédde eçé ki hoódde, innú añárár baf hoóde bekuf accíl. Súnnaggán hoóde edún gulagala hoóde síriyóre maincóre wazzá gorí félaitó dé. Añára hoóde endilla nogoríyum. Añára hoóde eddin agottú zaiyóre gula beggún síri félaiyum, síriyóre lukai félaiyum. Gorif ókkol ailé mottor ítararé ki hoiyum, innú e bosór gulagala nodóre. Én hoiyóre ítararé sarref gorí diyum. Toi beggún ittifak óiye, éçe bútore mazór fua zennó asé, au maijjá fua zennó asé, íte muwafek noó, íte hoódde lá hoóde, añárár bafe goittó de íba bála ham goittó, tuáñra endilla nogoijjó, tuáñra endilla goillé yían gom ham noóibo. Én hoiyóre ítararé boóut buzái saiyé, walakin honikké nofúner. Toi zehón gula síribár thaim óiye, eddin agottú ítara beggúne hétta gorí félai dé ki, innú binná sóore uçíyoré añára gulagala beggún síri félaiyum én hoiyóre raitta ittifak goríyoré ítara gúm zaiyé. Toi Allahu subhanahu wa taalaye ítarar mazra yían raitor bútore guñça zolai félaiyé. Yían dhoóñr mazra yían. Toi baade ítara binná fojorottú uiththé. Fañs zon beggún uçíyoré sur gorí sur gorí neli neliyóre farattú mazra ar ekká zargói. Mazra yían ítarar farar bútore noó, mazra yían farar baáre. Zaite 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 ilé mazra ar yíanot foóñiccé. Foóñsi baade ítara tahajjub ói zaigói. Guñça zobin hala ói zaigói, sáñi ói zaigói, kessú nái. Ítara hoódde añára golot rastat aiccí falla, yían añárar mazra noó falla, yían eçé endilla kiyólla én hoiyóre ítara ezzonor ezzone hoóa hoói gorér. Toi éçe maijjá báiye hoódde, lá hoóde yían añárar mazra, añára borabor aiccí. Iín hoóde añára mahrum ói zaigói dé mazra yíanottú. Añára golot báiffi dé yíanolla. Tuáñraré hoóilam éçe ezzonor ezzone guáñri gorór bála. Toi baade ítara toba gorí félaiyé, istigfar goríyoré hoódde añára goijjí dé yían golot ham, añára zodi eilla nogoittám bóli añára mazra yían rakí faittám, walakin añárar hóraf niyotor zoriya añára yá háraf félaiyi mazra yían. Toi ítara mazra yíanottú boóut bosór háfaittó, walakin ítarar golot báfar zoriya, niyot hórafor zoriya, ítara edde háram ói zaigói mazra yíanottú. Toi yíanolla daiman honó ekkán bála ham tuáñra gorór néki, ham yíanor zoriya tuáñrar boóut ham ókkol najeh ói zargói, boóut rasta ókkol kúli zargói. Ham yían bála ham bon goríballa nosaiyó. Bála ham goródde óile istimrariya gorát ták, fissá nosaiyóre. Toi kissá bá buzí faijjó buli acá gorír. Dumtum fi riayatillah.